welcome back to Adam channel. Today we're going to open surprise something. Surprise. Dan hari ini aku datang tamu. Bajunya masih sama. Sebelum video ini ada video yang buka coki-coki itu part 2. Kalian mau artinya nanti komen di bawah. Dan ini adalah buka-buka hadiah spesial. Itu adalah mainan atau Happy Milk lagi tapi aku nggak sendirian, aku punya dua. Nih aku punya dua Happy Milk McD yang terbaru tuh, sama kadang ada model lain, cuma ini aja aslinya ada, cuman pada habis kayak nggak ya udah ya. Yang penting kita belum punya ya. Kalau dua berarti aku punya seseorang, dan itu adalah adik. Pasti adiknya adalah ini sebentar ya guys. Stay. Everything we're going to up. So kita makan nyulap ya. Bim salabim abrakadabra. Bah, kayaknya telat deh guys Raisa datangnya ya. Dia terlalu cepat datangnya. So, kita mau buka. Oke. Kita gini dulu. Nyalain. Ya, iya. Gini-giniin, Kak. Nah, ya kamu ambilnya dari sini. Ini Happy Milk-nya guys. Tara. Lihat, tunjukin deh. Tuh, modelnya seperti ini. Dan ini belakang. Kak, Kak. Ada kakinya kakekku guys. Tutup. Kakinya kakekku. So, let's get to open. Tapi sebelum kita buka, jangan lupa like, comment, share, random dong. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. So, let's get to the open. Ayo, jangan lempar-lempar gitu Nusa. Oke, kita buka dulu ya guys. Tapi bingung cek. Ini ada apa kayak contoh-contoh masangnya yang ini, jadi jangan sampai sobek. Aku paling males namanya buka-buka kayak gini gitu. Males abis. Kalau dia enggak, aku nggak mau yang kayak susah-susah gini. Ini cuma ada. Karena aku bisa dari McD terus ketemu teman aku, ketemu kelas Rifki. Oh, aku malu buang muka. It's really hard. Bolong. Ya bolongnya di sini lagi nggak slow man. Ya aku di sini. Di meja. Di sini kamu. Kita buka. Ini jangan dibuang ya guys. Kita buka. Karena ini benar-benar yang ini itu versi barunya. Aku harus koleksi semuanya. Benar-benar harus koleksi. Ini lembut banget guys. Dan ini tuh kotak. Ini depannya. Aku aja. Belakangnya kamu. Oke, sampingnya aku, sebelah sini sampingnya aku. Tuh. Samping yang sebelahnya lagi. Oke, so let's get to the open. Ini bisa diwarna ya. Kenapa yang kemarin gak diwarna? Wow! Gak usah. Wow! My God! Wow! Yes, ini keren banget sih guys. Wah, ini kita dapat koleksinya dong. Oh, enggak ada yang ini, bukan. Oh my God, celudan. Oh my gosh. Oke, lepas deh. Oke, kita dapat kayak gini. Ada rel kereta sama jendela, terus sama apa nih, atap tuh. Ini atap kayaknya, terus ini jendela, terus ini kayak rel kereta gitu. Terus dapat stiker. Ada kereta, ada orangnya,
ada jendela. Dan ini juga ada keretanya. Dan iya, di sini lucu banget sih. Iya, kayak anak bayi. Lucu banget. Lucu kayak anak bayi, teman-teman. Tuh. Oh, itu kan nggak, kalau punya aku kan waktu itu nggak kayak gini. Punya Raisa juga. Ini lucu banget kayak anak bayi, kayak duduk gitu loh. Iya. Duduk. Dia tuh kayak mau makan gitu loh. Dan kita dapat pensilnya warna-warni. Yang aku ada warna. Ini nggak bisa ya. Jadi dia tuh kayak aku ada 2 warna. Tuh, aku cuma 2 warna, yang hijau sama warna merah. Dia bisa megang pensilnya loh guys. Bentar. Ketutupan kakinya, jadi bisa gini. Seadanya aja. Adanya seperti ini. Tapi dia nyolok ini. Nyolok. Kan tahu nyolok nggak? Nyolok. Aku bisa. Bisa. Tapi gini dong. Mana? Nah ini. Baby, guys. Oke. Wow, aku juga bisa. Sekarang aku masang dulu di stiker ini. Ini stiker ini. Aku masang. Mungkin kita bakal skip ya, kelamaan. Dan kita bakal nyontekin. Oke, kemana? Kita pasang. Kita copot-copotin dulu. Ini satu persatu. Dan harus hati-hati ya, takutnya sobek. Kayak apa gitu. Kan sayang kalau sobek ya. Kayak kalau ininya nggak apa-apa sobek kak. Itu nggak, yang luarnya tuh nggak apa-apa sobek ya. Tapi jangan yang utamanya ya. Aku nggak sobek. Aku nggak sobek guys. Meskipun aku cepet guys. Aku cepet banget. Oh iya, yang bagi yang udah buka puasa, ini udah buka puasa ya guys. Selamat ya berbuka puasa. Dan habis ini mau lebaran. Yeay. Besok lebaran. Iya, besok lebaran ke lebaran itu tanggal berapa, Pak? Pak kan tanggal 1 Juni ya, guys. Besok itu tanggal berapa, Pak? Lebaran itu tanggal berapa, Pak? 5. Tanggal 5 ya lebaran. Jadi kalau lebaran tanggal. Oke, guys, kita bakal skip. So, tungguin aku. Skip. Udah, skip. Skip. Oke, guys, kita udah jadi dan udah kita rapiin lagi dan kita tinggal stikernya. Ini cukup melegakan ya, karena cukup bikin capek juga sih, cuman kayak seru gitu loh. Gak capek jangan aku jadi aku masih tempel guys. Kayak seru gitu. Aku gak sadar. Ini ada ini ada punya aku tuh lewat kayak kan kayak ada rel kereta tuh. Kayak dia karena dia hobinya kereta. Dia rumahnya kereta. Terus dia ada rel kereta. Jadi kayak aku taruh keretanya di sini kan kayak pura-pura jalan gitu loh. Terus dia tuh ngeliatin. Misalnya ya, kalau jendelanya ini stiker juga ya, jendela yang ini di mukanya itu jadi jelek. Jadi harus kepalanya itu yang di jendelanya. Awas kamera, pintar. Aku juga jadi sekarang. Jadi ada ini tuh bagus nggak sih? Bagus kan? Jadi dia itu cuma mau nungguin di sini. Dia tuh lihatnya tuh dari sana. Nih, hashtag tim Keisha. Nih hashtag nih hashtag tim Raisa tuh. Nih jelasin deh. Nah jadi di situ ada kameranya. Kok di itu kan nggak kelihatan. Nggak kelihatan. Ya jelaskan. Di sini ada jendelanya. Ya. Ini maksudnya dia nungguin kereta. Ya, dia lagi nungguin kereta. Ini formasinya. Dia tuh lagi nungguin kereta. Cepetan lama dah. Ya, dia tuh lagi gitu dah. Gak sabaran. Pokoknya aku gak sabaran ya. Tapi dia ngamuan. Anaknya tuh galak. Nah, dia tuh lagi nungguin kereta. Lagi ada sana. Terus keretanya 12, 11. Terus dianya lewat. Terus ada jendelanya. Next time to my video ini juga ada jendela.